Okay. Hi everyone. For today, you will study Unit 6. Is this opinion paragraph? So I hope that all of you have already submitted me your in-home writing for narrative paragraph. Okay. And for today, it will be the last unit before the final exam. So I hope that you will pay attention for this video. Okay, first of all, have a look on page 132. Okay, so first of all, as this unit is opinion paragraphs, so I will clarify the word opinion for you. Okay, so now, what is opinion? According to your opinion, what is the definition of the word opinion? คือความคิดเห็นใช่ไหมOkay นะครับ in English นะครับ an opinion means a belief or attitude towards something which is not necessarily based on facts. So you have to be able to know that your opinion is something not a fact. I mean, if you say something good or bad, that means it is your opinion. Because if it's a fact, that means all people, they have to agree with your idea. Okay, for example, if I say dog is cuter than cat, so this is fact or opinion. It is opinion นะครับ because นะครับ if you ask the other people, okay, they might not agree with your opinion. They might think that cat is cuter than dog. Okay, so that means opinion is something that you say and not everyone agree with you. Okay, for opinion paragraphs, it means sentences. Remember the word paragraph means sentences นะครับ sentences that the writer uses to state their beliefs about a particular topic. Sorry, this word is misspelling. It is particular. Okay. A particular topic is mean specific topic นะครับมันก็คือประโยคที่คนเขียนเนี่ยนะครับเขาใช้ในการพูดถึงความเชื่อของเขาเกี่ยวกับหัวข้อบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงนะครับ so that means นะครับ they must have some specific topic or specific idea that they believe it is good or bad and then they will write about that นะครับ so you have to remember as I told you opinion is not fact นะคือความคิดเห็นเนี่ยมันต้องไม่ใช่ข้อเท็จจริงยังไงดูนะครับ so look at this นะครับ fact is this like bees do you know bees นะครับ bees produce honey and are the only insect to make food for humans that means this animal these insects everyone knows that this animal they create honey and also it's just one of only some insects that produce food for humans. Okay, you ask adult, you ask kids, they know this fact because it's fact. It's 100% true. Okay, but look at the example of opinion. I would rather have a cat as a pet than a dog. They are easier to care for. So why this one become opinion? Because you ask someone, they might not agree with you. They might think that okay, have a dog as a pet than a cat. They are easier to care for. They think that okay, to raise a cat is easier than a dog. So that means opinion is something or some idea that somebody can disagree with you. That means opinion. นะครับ therefore
the writer have to convince the reader to believe so. So that means if I say dog is better than cat, my paragraph I have to try to convince or persuade. It means try to make you believe that dog is better than cat. นะครับเนาะ so this is the purpose of opinion paragraph to make someone believe in your idea. Okay? And how to do it? You have to ask yourself how and why. นะครับ not to be a reasons นะครับ Okay, on page 132, so you can see a picture นะครับ so if you have a book with you, you're gonna see the picture. This picture นะครับ they ask you to discuss the picture นะครับนะ so describe the picture. So you look at the picture. What do you like about the city in the picture? Okay, you look at this. Okay, what do you like about this picture? You might say that I like the modern buildings with green areas นะครับเนาะ or whatever you can say นะครับเนาะ it's based on your opinion. And would you like to live in a place like this? Okay, so some of you might want to stay like to live your life in this city, but some of you want the countryside นะครับ it depends นะครับนะ why or why not, you can ask yourself นะครับ how does this place compare with the city or town where you live? So now I live in Chiang Mai นะครับเนาะ near Tha Phai Gate. If I want to compare นะครับเนาะ the city in this picture to my hometown นะครับ it's totally different actually นะครับ and have you ever visited a city like the one in this picture นะครับ have you ever been to this kind of place? I think it's similar to Hong Kong, Taiwan or Singapore นะครับนะครับ just think about this picture นะ Okay, and then นะครับเนาะ I have a look on page 133. So they have some article for you, and the questions that you have to find the answer is, what does the author mean by healthy city? So you have to find out about the definition of the word healthy city in the article. Before you read นะครับ let me give you some ideas above นะครับ they say that urban studies professionals is mean นะครับ the expert who study about downtown urban ก็คือ downtown ในเมืองนะ urban studies professional study city life government community service นะครับ the writer of this article explains the characteristics remember นะ characteristics it is the synonym of the word feature มันแปลว่า quality หรือว่าลักษณะนั่นเองนะครับเป็นคำนามนะครับthe writer explains นะครับthe characteristics of a healthy city นะครับ what does the author mean by healthy city? Actually it's pretty easy นะครับเนาะ it's literal the same meaning นะครับนะ healthy city ก็คือ you can get นะครับ and you can go through only the first paragraph นะครับ you might find the answer นะครับ and they say that recently there have been a number of studies to determine what makes for a healthy city. The studies have led to a movement to improve city life นะครับ improve is mean make it better นะครับ the following are city features it means city characteristic นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะพูด1 2 3ข้างล่างนั่นนะครับมันเป็นลักษณะนะครับเนาะของเมือง suggest หรือว่า recommended by the healthy city government ก็คือ offered by theนะครับ offered by the healthy city movement นะครับก็มีอะไรบ้าง1 2 3มี public transportation นะครับนะdiverse neighborhoods นะครับ diverse is mean various นะ and trees garden parks นะครับเนาะso you can guess นะ the meaning of healthy city ก็คืออะไร
So the term นะครับ healthy city นะครับ refer to a city that promotes healthy lifestyles and healthy environment. Okay, so that means นะครับ people who live in this kind of city they will be healthy as well. Okay นะครับ and do you think เชียงใหม่ is considered as a healthy city? Not at all นะครับนะโอเคนะครับ on exercise 3 ไปเร็วนิดนึง so if you read นะครับ the article นะครับนะ the previous article you will find the answer นะครับ you can take time นะครับ not to read it by press pause นะครับ and you can return to the video again นะครับ not in order to check your answer นะครับนะ but I will go นะครับนะ for the answer public transportation creates a healthy city because it improves air quality นะครับ you have to think you can compare to เชียงใหม่นะครับเนาะ the main cause of global warming is come from transport ถูกไหมเพราะฉะนั้นที่มันบอกว่า public transportation creates a healthy city because it improves air quality it's true นะครับนะ it's true นี่มันเหินขึ้นมาหน่อยนะครับ number 2 in a diverse community it means in various kinds of communities นะครับ people develop closer relationships อย่างในสังคมที่หลากหลายเนี่ยคิดว่าคนเขาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันไหมis false นะครับเนาะ regarding the article นะครับ and also in fact especially in downtown นะ like my hometown เนี่ยนะครับ even the neighbor I don't know them นะ but compared to the countryside นะครับเนาะ all people living in the same village they know each other so well นี่ก็ต่างกันมากนะครับระหว่างสังคมในเมืองกับชนบทนะครับ number 3 community gardens are bad for business because people grow their food rather than buy it นะครับอันนี้ก็ตามเนื้อเรื่องนะ false นะครับ and the last one a healthy city encourages healthy eating and exercise encourages is mean support นะครับเนาะ or stimulate นะครับสนับสนุนหรือกระตุ้นหรือ contribute นะครับก็คือ a healthy city เนี่ยมัน encourages ทำให้เกิดนะครับเนาะสนับสนุนหรือว่าทำให้มันแบบมี healthy eating and healthy exercise of course นะครับนะ because นะpeople will adjust themselves to the environment นะครับ and if they have healthy environment นะ like the restaurant always sell healthy food and there are many fitness and gyms that means people willนะครับ now will go to that kind of places and they will become healthy อย่างนั้นนะครับit depends on the context นะต่อมานะครับ exercise 4 answer the following questions นะครับ according to the writer why is public transportation important ทำไม public transportation important นะครับ public transportation is mean bus BTS อะไรอย่างเงี้ยนะครับ it's not Grab นะไม่ใช่ Grab มันเป็นเอกชนนะครับนะครับ the first one นะครับ because it encourages exercise because people walk more businesses don't have to provide as much as parking air quality is improved and there is less traffic นะครับก็คือเนี่ยในเนื้อเรื่องนะครับมันก็คือว่าถ้าการ transport public transport เนี่ยนะครับเนาะเน้นให้คนแบบปั่นจักรยานเน้นให้คนเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ people walk more ดังนั้นก็คือ business ไม่ต้องมี parking ก็ได้คนไม่ได้ใช้ไงนะครับดังนั้น CO2 นะครับเนาะหรือเป็นพวกglobal warming gas นะครับเนาะ they are not polluted มันก็ไม่ถูกปลดปล่อยออกมาจากยานพาหนะต่างๆเพราะว่าไม่ได้ใช้ไงนะครับเพราะฉะนั้น air quality is improved นะครับเนาะ less traffic and people will be healthier
นะ number 2 นะครับ now is your opinion does your hometown have any of the characteristics of a healthy city บ้านเราเป็นอย่างนี้ไหมนะครับเนาะ answer will vary นะ so that means you can answer yes or no นะครับนะ but for me exactly no นะ in the downtown of เชียงใหม่นะครับเนาะ I don't think it's healthy city นะครับ number 3 what else would you add it means what else would you want to tell more นะครับเนาะ for the characteristic or the features นะครับเนาะ of a healthy city นะครับเนาะ so this one you can think about something different นะครับ that can create healthy lifestyle in the city for me นะครับเนาะThis is about how we eat นะครับ because actually นะครับเนาะ for all the food นะครับเนาะ especially for the fast food sold for the people living in downtown is not healthy นะ for example like KFC นะครับ hamburger or the frozen food นะครับเนาะ and that kind of foods can cause some disease นะ for example นะ cancer นะครับเนาะ diabetes นะครับนะอย่างนั้นนะครับเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ I think we should have a law นะครับ now to control the food นะ that's sold for people living in the city นะ but your idea you can add your idea นะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับso have a look on page 135 you can you can look at the table นะครับ so they ask you to put a check in the column for the features นะ that support each topic below นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าในตารางเนี้ยมันมี features of a city นะครับลักษณะของเมืองนะครับแล้วมี entertainment มี weather air quality มีอะไรเงี้ย and there are 3 topics นะครับ a family city a city of opportunities and a tourist city so you have to think about the topic first and then you just checkนะครับ check for the features you need for that topic นะครับ for example นะครับ a family city if you think that this is a city of family what features you need for a family city it might be safety it might be affordability it might be medical facilities นะครับ it's up to you the next one is a city of opportunities นะครับเป็นเมืองของโอกาสเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรอาจจะเป็น job and educational opportunities ถูกไหมนะครับเป็น public transportations or whatever นะครับ and the last one is a tourist city นะครับ you can say cultural attractions ก็สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม for example is like temple นะครับsome monument นะครับ or some whatever นะครับ that reflect about culture นะครับ you can do it on your own นะ and I want you นะครับ to take the most important 3 features from all the topics นะครับ what are they นะ based on your idea ก็คือไอ้ features ไหนเนี่ยที่มันสำคัญที่สุดสำหรับ a family city a city of opportunities แล้วก็ a tourist city เนี่ยนะครับอันไหนที่สำคัญที่สุดที่3อันมันต้องมีเหมือนกันอย่างเงี้ยนะก็เขียนลงมานะครับแล้วแต่นะครับเนาะ for me นะครับเนาะ I think first นะครับเนาะ it should be weather and air quality you might have different idea นะครับ now with me นะครับ the second thing is safety I think นะครับ even you will have a tourist city นะครับ family city หรือว่า a city of opportunities it must be safe นะ the last one ก็คือ public transportation นะครับ because people always move from one place to another place นะครับthis is my most important 3 features นะ how about you okay นะครับ and then นะครับfor exercise 2 นะครับ on page 136 นะครับ think about the audience นะครับเนาะ think about the audience and purpose for your paragraph นะครับ by answering the question below โอเคนะครับ so
now นะครับ you going to write about a paragraph นะครับ for สมมุตินะเป็น healthy city นะครับ who might be interested question number 1 นะ who might be interested in your topic you can answer A B or C นะครับนะ for me นะครับ it can be people deciding on a city to move แล้วแต่นักศึกษาจะตอบนะครับเนาะ if you choose tourist city นะครับเนาะ as your best one you can answer A นะ tourist planning to visit the city นะครับ it's no right or wrong นะ just choose one นะ number 2 why might they be reading your paragraph why นะครับ for me because I give them advice นะครับนะ that mean I suggest them something better to live their life in a healthy city นะ number 3 where would you most likely see a paragraph like yours นะครับเราจะเห็น paragraph แบบที่เราจะเขียนอย่างเงี้ยได้จากไหนนะครับ maybe for me นะครับ in a travel magazine maybe นะครับเนาะnumber 4 what do you expect your reader to do after reading your paragraph เราหวังอะไรสมมติเขาอ่าน paragraph เราเสร็จเขาอ่านความคิดของเราเสร็จเราหวังว่า what you expect them for me นะครับ I expect them to visit my city นะครับนะ so this is my answer but your answer might be different นะครับ okay so have a look at this picture over here นะครับ now on your left side where are they ที่ไหนใครรู้บ้าง where are they is this located in Chiang Mai is it a village คือที่ไหนเอ่ยนะครับหลายคนอาจจะเคยไปนะครับเนาะ it is แม่กำปอง village นะครับ it is located in แม่ออนมั้งใช่ไหมแม่ออน district นะครับโอเคนะครับ so นะครับ you look at exercise 3 below for this one นะครับ just add vocabulary expressions for each feature you have to think about นะครับเนาะ what is the subset คิดง่ายๆเลย subset of this characteristic or these words นะครับโอเคนะครับ I just give you a guide นะครับ for environment ก็คืออะไร what's surrounded นะครับนะ climate รอบๆเรารอบตัวสิ่งแวดล้อม weather air quality so this one is the subset of environment นะครับ now you can say some other things นะ if you can think of them นะครับ jobs and education มีอะไรบ้างก็ companies give job ใช่ไหม schools นะครับ and opportunities นะครับgive opportunities for education เนี่ยนะครับ universities ต่อมา safety ก็ต้องมีอะไรในเมืองนั้นมี police นะครับเนาะมีเรื่อง crime นะมี walkways นะครับต่อมามี shopping ก็จะมี department stores grocery stores นะครับ gift shops tourist attractions ก็มี zoos amusement parks นะครับ museums มี monuments นะมีอาจจะมี temple นะมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ natural beauty ก็เป็นพวก natural places มี beaches นะมี mountains มี canyons นะครับมี vegetation the word vegetation mean plants พืชพันธุ์ต่างๆนะ it might refer to garden นะครับหรือว่า botanical park อย่างนั้นนะต่อมานะครับ public transportation ก็ต้องเป็น public นะครับแท็กซี่ไม่ใช่นะก็จะมี train ใช่ไหมมีบัสนะครับมี subway นะครับเนาะมี system นะครับมี trolleys นะต่อมาโอเคนะครับ I'm gonna move to page 137 ใช่ไหม so you have to take time for matching the adjectives นะครับ on the left look at your bookนะครับ with noun on the right นะครับ for me I have only adjective but you have to find A B C to K นะครับ to match to become one phrase ยกตัวอย่างเช่นนะครับ number 1 นะครับ historic this is adjective and you have to look at the noun A to K historic อะไร historic นะครับเนาะ historic J ก็คือ monumentsนะครับ so that mean the monuments หรือว่าอนุสาวรีย์เนี่ยที่เป็นในทาง historic คือ
ประวัติศาสตร์นะครับ number 2 นะครับ lush นะครับ lush is mean abundant นะครับ abundance ก็คืออุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ always green อย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบเขียวชอุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับlush อะไรครับที่มันมีอันนึง one word that show you the green thing ก็คือ it mean plants I just told you นะครับก็คือ lush vegetation นะครับเนาะ lush vegetation นะครับ the next one นะครับ three lines นะครับเนาะ so this one is might be difficult for some of you นะ three lines ต้องเป็น H นะครับ boulevard นะครับ boulevard is mean road หรือว่า street ก็คือถนนที่มันมี3ลายเข้าใจไหมนะครับจริงมัน three line street ก็ได้นะ number 4 แน่นอนนะครับเนาะ public F นะครับเนาะ public square นะครับต่อมา number 5 colonial architectures นะ you after you look at my answer you can think what's the definition of the word or what the things that the word refer to you have to see the picture of each one นะครับ number 6 นะครับ amount mount means gentle or easy going นะครับ amount climate นะครับนะตรงนี้เขาใช้ amount climate เพราะว่าอากาศที่มันแบบดีแจ่มใสอากาศที่มันแบบอากาศดีพูดง่ายๆนะครับ number 7 นะครับเนาะ friendly neighborhoods นะครับ number 8 เป็นอะไร shopping อะไร shopping districts นะครับเนาะต่อมานะครับ do you know the definition of number 9 นะครับ what is number 9 gourmet นะครับ gourmet is mean the one who like to taste food รู้จักหม่อมถนัดแดกไหมเขาเป็นกัวเม่นะครับเป็นนักชิมนั่นเองนะครับเนาะเป็นเทสเตอร์นั่นเองนะครับกัวเม่นะครับ gourmet restaurants ก็คือเป็น restaurants for gourmet นะครับเนาะ for tasting the food ร้านอาหารสำหรับนักชิมนั่นเองนะครับ number 10 เป็น successful companies นะครับ the last one luxury what does it mean luxuries it mean high class นะครับเนาะ high class ก็เป็น luxury hotels นะครับโอเคนะครับ so now I want you to look at the outline of opinion paragraph โอเคนะครับ so now you close your book นะครับ and you just listen to me because if you understand the outline นะครับ now of this paragraph เนี่ย you will be able to do final exam นะครับ it have something different from the previous paragraphs นะครับเนาะ opinion paragraph is something that I think it is very necessary for you นะครับ for writing essay นะครับฟังนะครับ remember นะครับ the purpose of this paragraph is to persuade the readers to agree with your opinion so that means you have to make the one who read your paragraph believe in your idea like if I have topic sentence นะครับเชียงใหม่ is the best city for travelers my duty I have to find the reasons to make you believe that เชียงใหม่ is the best cities for travelers เข้าใจไหมนะครับ at first you might not agree with meนะครับ because you may think that okay Bangkok will be the best place for you you might think that Osaka เข้าใจไหม might be the best place for travelers but if I claim that Chiang Mai is the best place for travelers my work is to make you believe so เข้าใจไหมโอเคนะ look at the topic sentence นะครับstill the same นะครับ there are 3 important parts นะครับ for all kind of paragraph ก็คือ TS SS and
CS นั่นเองนะครับokay so you look at the feature of topic sentence for opinion paragraph นะครับ the topic sentence must show your opinion ฟังดีๆนะครับ it must show your opinion นะครับ about something or some idea it's not fact I cannot sayนะครับเนาะ fact for my topic sentence you look at this table ดูนะครับเขาบอกว่า fact versus นะครับเนาะagainst opinion นะครับ fact กับ opinion ต่างกันยังไงดูนะ fact is a piece of information that can be proved with concrete evidence so that means it's something that people know exactly like the sun ฟังนะ the sun rises on east พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกมันก็เป็น fact อยู่แล้ว because every day นะครับ the sun rises on east นั่นเองใครจะเถียงได้ยังไงใครจะไม่เห็นด้วยได้ไงนะครับเนาะ no one can ทำไม disagree with this fact because it's a fact นะครับ it's 100% true นะ but opinion is a viewpoint or judgment about something opinion is must be my point of view for something I might say that นะครับsnake นะครับ snake is the most dangerous animal อย่างเงี้ย but if I ask you you might probably disagree with my idea you might think that mosquito is the most dangerous animal อย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะครับเนาะ so this is the first point difference between fact and opinion the second point นะครับ the fact can be proved มันต้องสามารถที่จะproof คือทำไมพิสูจน์ได้ไงนะครับเนาะ or verify with evidence นะครับต้องมีหลักฐาน you might have evidence นะครับนะlike the fact that I just told you นะครับ that the sun rises on east all the science นะครับ they can prove this they can have evidence นะครับก็คือถ่ายกล้องดูทุกวันว่า every day okay the sun rises on east ทำบันทึกทำอะไรมันก็เป็นอย่างนี้ทุกวันเข้าใจไหมนะครับ but opinion cannot be proved by evidence เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับนะถ้าเป็น opinion เนี่ยนะครับมันจะต้องไม่สามารถที่จะแบบพิสูจน์โดยหลักฐานอะไรได้นะครับ if I say snake is the most dangerous animal if I prove นะครับเนาะ snake you might prove for the mosquito you might prove for some other things and that's why it will become a study and then it will lead to findings นะครับมันจะนำไปสู่งานวิจัยจนค้นหาข้อเท็จจริงนั่นเองก็มาจาก opinion นะครับนะthe next one นะครับ objective นะครับอันนี้ก็เป็น personal subjective นะครับอันนี้ก็คือหมายความว่า objective เนี่ยคือมันไม่ได้ based on personal subjective หมายถึงว่า if I like ผัดกะเพรา and I say ผัดกะเพรา is delicious อันนี้เป็น subjective เพราะฉะนั้นผัดกะเพรา might not be delicious for you เข้าใจไหม but if I say that นะครับhamburger is a food อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็น objective because all people then realize that okay hamburger is one of food อย่างเงี้ยอันนี้เป็น fact เข้าใจไหมนะครับ and the last one นะครับ the fact does not change it will be last long I can say it will be last long forever ก็ได้นะครับนะยกตัวอย่างเช่นนะ fire is hot ไฟมันร้อนอย่างเงี้ยนักศึกษาจะเปลี่ยนความจริงนี้ได้ยังไงใช่ไหมนะครับ so that means นะครับ it doesn't change นะ but for opinion นะครับ may differ according to different people นะครับ like I say นะครับ iPhone is the best cell phone but next year some people might suggest Huawei to me นะครับ and at that time เนี่ย Huawei นะครับเนาะ can take beautiful pictures นะครับเนาะ with high quality and I might change นะครับ my idea or you ask some other people they will have different idea they might think that Huawei
is the best. They might think that Vivo is the best. They might think that Nokia is the best. So this is opinion. Okay, look at the topic sentence นะ for the example นะครับ topic sentence 1 COVID-19 is a harmful virus. This one is อะไร fact or opinion แน่นอน COVID-19 เนี่ย as you know it has killed many people นะครับก็คือ is this fact COVID-19 is a harmful virus everyone knows but if I say COVID-19 is more dangerous than HIV เนี่ยเป็นอะไรเป็น opinion นะครับนะ because some people might think that HIV นะครับนะ or AIDS เนี่ยนะครับมัน more dangerous than COVID-19 so this is opinion นะครับ you ask other people they might give you the different idea โอเคนะ for supporting sentences นะครับ give อันนี้มา supporting sentences นะ these sentences นะครับเนาะ after นะครับดูก่อนนะ after okay for example นะ after you have this one as your topic sentence COVID-19 is more dangerous than HIV นะครับ and it's opinion already นะ the next job that you have to do นะครับ you have to find reasons how why COVID-19 is more dangerous than HIV to make your reader believe in your opinion ก็คือเราจะทำยังไงให้คนอ่านเนี่ยเชื่อว่าโรคโควิด -19 เนี่ยมันอันตรายกว่า HIV and the easy way ก็คือ how or why นั่นเอง and then นะครับนะ after you have supporting idea you can have one or two or three supporting ideas นะครับ but each supporting idea you must have sub supporting ideas หรือ sub supporting details ดูนะครับ by using facts statistics explanation and experiences this one will be count as sub supporting details ยกตัวอย่างนะครับ topic sentence COVID-19 is more dangerous than HIV อย่างเงี้ย and I have to make you believe in my opinion อาจารย์ก็ใส่มาเลยนะดูนะครับ first COVID-19 spreads more easier this is how COVID-19 is more dangerous than HIV นะครับ my first point นะ because COVID-19 เนี่ย spreads more easier ดูนะครับนะน่าจะเขียนผิดนะครับ easier แป๊บหนึ่งทำเร็วเกินนะไหนแล้ววะเนี่ยอันนี้นะครับเนาะand what I have to do after I have one reason here นะครับ I have to use fact or statistics do you know statistics ก็คืออะไรสถิตินั่นเองนะครับ use explanations you have to clarify for deeper detail or you can add your experience but for me นะครับเนาะ I use a fact I say that many doctors and scientists have stated that this evil virus อันนี้ก็คือ COVID-19 นะครับ can be transmitted through close contact with infected people เพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์ใช้วิธีคือเอาแฟกต์มาพูดว่า COVID-19 spreads more easier ยังไง supporting detail ก็คือว่านะครับบอกว่าหมอและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็ได้บอกแล้วว่าไอ้โรคเลวร้ายเนี่ยไวรัสตัวร้ายเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ transmit ก็คือ spread นะครับเนาะหรือ convey นะครับ through close contact ถ้าอยู่ไปอยู่ใกล้ๆติดต่อกับคนที่ป่วยเป็น COVID-19 you will get infected นั่นเอง and this is my supporting detail and I use fact you might use statistic นะ you can say that นะครับเนาะ every day นะครับ the average number of the COVID-19 victims is about แต่ละวันมีเหยื่อตายเท่าไหร่ยูก็ต้องไปทำ research มาอยู่ดีนะครับหรือว่ายูจะ explanation นะครับ you just give the idea นะครับเนาะ how COVID-19 spread นะครับ depend on your regarding your opinion นะจะเป็น experience ก็ได้นะครับเนาะยูเคยไปเห็นคนที่แบบอยู่บ้านเดียวกับคนนี้นะครับเนาะแล้วก็ติดโรคนะครับทั้งครอบครัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ up to you but it must be supporting detail นะครับ therefore นะครับ now we can say that for supporting sentence เนี่ย you have one idea and then you have supporting details to explain your idea นะครับเนาะ by using facts statistic explanation or experience เข้าใจนะครับ and the last one นะครับyour concluding sentence นะครับ for this นะครับ you can have 3 options นักศึกษามีตัวเลือก3อย่างจะทำอะไรก็ได้เลือกมาอันหนึ่งเข้าใจไหมนะครับ you just choose one นะครับ now to be your concluding sentence the first one นะครับ now basically นะครับ of the topic sentence เนี่ย I ask you to repeat your TS in a different ways ทำยังไงก็ paraphrase topic sentence ไงนะครับ remember นะครับ topic sentence is COVID-19 is more dangerous than HIV I paraphrase นะครับเนาะ I paraphrase as this sentence ก็คือ HIV is definitely seen as a regular virus compared to COVID-19 what does it mean นะครับ because if you compare HIV with COVID-19 เนี่ย HIV just the normal virus เข้าใจไหมก็คือ HIV ก็แค่ดูเป็นแบบไวรัสธรรมดาไปเลยเมื่อเปรียบเทียบกับ COVID-19 number 2 you can give comment นะครับ on the opinion in some way what you have to do you just think about your topic sentence นะครับ and then look at this นะครับ you can add your opinion for your paragraph นะครับ because you claim that COVID-19 is more dangerous than HIV you can give the comment like this I say that it is far apart to compare the dangers between HIV and COVID-19 ก็คือมันดูห่างไกลมากที่จะเปรียบเทียบความอันตรายระหว่างโรค HIV กับไวรัส HIV กับไวรัส COVID-19 so that means it's impossible นะครับ to compare the dangers between HIV and COVID-19 because COVID-19 is far apart I mean it's really more dangerous than HIV นะครับ and this is my comment based on my opinion นักศึกษาจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับเนาะ you might say that นะครับCOVID-19 นะครับ is more terrible virus อย่างเงี้ยนะครับ than others แล้วแต่นะครับเนาะ but it should be a comment or your opinion นะครับ and the last one นะครับ this is what I like นะครับเนาะ for opinion paragraph ก็คือ ask the reader to take some action ก็คือ you ask them to do something นะครับเนาะ because your opinion ก็นี่ไงนะครับ this as this topic นะครับเนาะ it sound negative so I ask them to do something ดูก็คือ COVID-19 has to be taken more seriously what does it mean by this sentence คือทำไมนะครับ people have to be more serious นะครับเนาะ about COVID-19 as or because เข้าใจไหม it is totally different from HIV เพราะว่ามันแตกต่างจาก HIV for HIV people นะครับ they can live with the others อยู่ร่วมกับคนที่เป็น HIV ได้ but for COVID-19 it's difficult นะครับ because it's easily infected นั่นเอง so you can ask them to take it more seriously this is what I ask for the action นะครับ now after they read my paragraph so this is the concluding sentence that you can do it นะครับโอเคนะครับ for exercise 4 นะครับเนาะ on page 138 you have to read the paragraph นะครับ and you have to scan for the answer why does the writer like St. Petersburg นะครับ where is St. Petersburg อยู่ที่ไหน St. Petersburg อยู่ที่นะครับเนาะ Russia นะครับ why does the writer like St. Petersburg actually นะครับ you can just scan for the reasons นะครับนะ why นะครับ now this one become their or become the favorite place of the writer นะครับ
and this is your homework นะครับนะ so your homework ก็คือ you ต้องทำ page exercise 4 อันเมื่อกี้หาคำตอบเมื่อกี้นะแล้วก็ you have to do exercise 5 นะครับ and exercise 5A and 5B that means you have to finish page 138 and 139